masithi ke kwendiwe utshatisiwe. Umtshato ke emaXhoseni kuthiwa uza koduli, uyaqonda, apho khona bekulotyolwe kwagqitywa, ze xa kubuya ke ngoku abantu basekhweni bakwamkhozi kuloo ntombi, into abaza nayo baza bephethe izipho, intombi izokwendiswa emzini wayo. Kwaye ke ngoku into eye yonwabise ke yokokuba lo mntu ufika ngale mini afika olu duli lufika ngayo, ufikwe ubhiyozwa, abakhozi banikwe indawo yabo ebafaneleyo. Le ndawo ebafaneleyo bazawunikwa inkomo. Laa nkomo igama layo kuthiwa ngumathulantabeni. Kwaye laa nkomo kwamanye amakhaya bayazihlinzela, okanye laa nkomo eyona nto ingumathulantabeni ngumlenze wasekunene kulaa nkomo. Kodwa laa mlenze, laa nkomo ibizwe ngalaa mlenze kuthiwa ngumathulantabeni, ikhathwa yigusha okanye yibhokhwe ngokwezibele zakwamkhozi ngalo mhla kufikwa ngawo. Kodwa ngomso xa liphuma ilanga, umolokazana weli khaya liza kuvumela namakhaya ukubana xa sewuphakamile umbethe, kuya kusuka abantu bakwamkhozi kulaa ndawo babekwe kuyo, beze nomolokazana weli khaya, benyathela naye inkundla yasemzini wakhe, bangene ke ngoku kule ndlu sithi yindlu enkulu. Indlu enkulu ke zimbini ngokomzi izindlu ezinkulu. Kukho le ndlu inkulu kuthiwa nguronta. Phaa kulaa ndlu ke siyabona into yobana abantu benezindlu abazakhileyo. Akubalulekanga noba kubekho ifenitsha kulaa ndlu, ngoba yindlu yabantu abakhulu. Izinto ezibakhona phaya sisitulo esenziwe ngodaka ekuthiwa ngusoze. Ezo situlo kweli cala, umnyango walaa ndlu ukwakhiwa kwawo uwususa ekhohlo xa ungaphandle uwuse ekunene. Ekunene xa ungena ngaphakathi endlini licala loomama, ekhohlo licala lootata. Ngokwasendlini uzawufika ke lo mfazana angeniswe kulaa ndlu kuwo, aphume amadoda ekhaya, ambeswe lo mntwana phaya emva kocango, esamkelwa ngamanina namadodakazi wakhe kweli khaya. Aba bantu into abayawuyenza, bazakwazi ukuthi bamgongxise phaya ke kulaa ndlu nkulu. Kuhlala ekuqaleni umfazi omkhulu weli khaya, angalekelwa ke ngoku ngumfazi omkhulu welali, ze abafazi ngokohlukana kwabo ke ngoku ukolekelana kwezindlu zalapha ekhaya, ze iintombi zeli khaya ibe zizo ezibhinqisa umolokazana wakowazo. Zakugqiba ezi ntombi zimthiye igama, kwakugqitywa uphunywe abe ehlaliswe phaa phantsi, bamyale uphunywe kuzobizwa oyisezana. Apha kule ngxaki yokubizwa kukabawozala, ufika kuthiwe akhutshwe lo mntwana phaa endlini, anyatheliswe inkundla. Ukunyathela kwenkundla uzawuhamba nendoda enkulu yeli khaya. Indoda yeli khaya iphethe umkhonto weli khaya, eza kuthi xa ifika exhantini kwindlu yesibini enkulu ke ngoku, ngoba le ingaphakathi ebebhinqiswa kuyo yindlu yabaphilayo, le ibubuhlanti
yindlu yabantu abangasaphiliyo kuba amadoda elikhaya ootata belikhaya bangcwatywe phaya kulamaxhanti elikhaya. Kungoko kusithiwa umfazi walapha ekhaya akayicandi inkundla kungekho sizathu. Umfazi walapha ekhaya akayi ebuhlanti ovulela impahla ngoba uzawutsiba oyisezala njengapha ngaphakathi endlini. Umfazi walapha ekhaya ingakumbi ongekazali kweli khaya, lo mfazi akaliweli iziko ase ukutya noba yintoni na ngapha kweziko kweli cala lotata. Ngamanye amagama ke ngoku oku sijongene nako ke ngoku sijongene nalo mntwana usele endile elapha ekhaya. Lo mntwana ke ngoku ungulomolokazana, igama lakhe kuthiwa nguNocwezile apha emzini wakhe. Lo Nocwezile uzawunyanzelela into yokubana indawo azinyathelayo nalapha ekhaya akayiphumi xa iphuma endlini aphume ajike kunene kwendlu, uphuma ajike ekhohlo kuba apha ngasekhohlo lwendlu kukho igoqo. Igoqo yilaa mfumba yenkuni ithezwayo zibekwe apha ecangkwendlu apho kuzawubaswa khona kwenziwe zonke izinto ezawuthi zenziwe xa kufuneka kuphekiwe. Uyanyanzelela into yokubana soloko indlela yakhe ihamba ijikela ngasegoqweni ngoba kulapho khona oomolokazana kakuhle bathweswa khona ngeendlela zokuphatha oonyana belikhaya, bethweswa ngooninazala. Bantu abadala camako